Canımı kurtarmışlığın vardır. Lakin benim sözlerime değil, kardeşininkine itibar edersin. Ertuğrul'u yaptı. Yanında Turgut, Doğan, Bağımsı ve Deli Demir denen o kaçık herif vardı. Hepimizi tuzağa düşürüp tek tek avladılar. Sen nasıl kurtuldun ellerinden? Zor oldu. Peki Ertuğrul, çolak eliyle nasıl cenk etti Tuğtekin'le? Önce oklarla vurdular beyim. Sonra Ertuğrul'la vuruştu. Elinin çolaklığından istifade edip kaçmayı başardı. İnşallah yaşıyordur. Gelir de kendi ağzından dinlersin olanları. İnşallah. Ölü ya da diri, Tuğtekin'i bulmamız icap eder. En iyi iz süren alplerini alıp yola çıkacağım. Ben de geleyim. Ben de geleyim beyim. Sen burada kal. Mecalin yoktur. Hadise nerede gerçekleşti? Ya sana bir fenalık ederlerse beyim? Onların leşlerinin gömülmesine bile müsaade etmem. Kurda kuşa yemedi. Yem. Söyle. Neredeydiniz? Kurt Boğazı'nda. Benim Ceylan Gözlüm. Gayrı geri dönülmez bir yola girdik. Her an Konya'ya gidecekmiş gibi hazır olasın. Sen beni düşünme. Seninle yola çıktım ya. Ölüm de olsa, hayat da olsa kabulüm. Eğer geri dönmezsem... bebeğimiz erkek olursa onu bir alp gibi yetiştiresin. Bıraktığım sancağı dalgalandırsın. Gözün arkada kalmasın beyim. Beyim. Yarim de, evladım da sana emanettir usta. Tasa etmeyesin beyim. Canımı veririm de onları vermem. Kazan mübarek olsun beyim. Alpler! Şimdi sözlerimi iyi belleyin. Hiçbirimiz burada oturup Tuğtekin Bey'i bekleyecek değiliz. Hakikat ortaya çıkacak. Başka yolu yok.